El grito de José rasgó el aire quieto de la sucursal como un vendaval atlántico azotando las murallas de Lugo. No soy un impostor. Miguel. Maldita sea. Mírame a los ojos y dime que no soy quien digo ser. Mis dedos se congelaron sobre el teclado. El pulso latiéndome en las sienes como el tambor de una romería prohibida. Mientras el aroma a café quemado y papeles viejos se mezclaba con el sudor de mi traición, acababa de negarle el servicio que podía salvarle la vida. Y en ese instante, bajo la luz mortecina de las fluorescentes, vi en sus ojos pardos el abismo de mi propio secreto. Ese que había enterrado más profundo que las raíces de un castaño centenario en las tierras de Galicia. Me llamo Miguel. ¿Y en Lugo? Donde el viento del norte susurra secretos entre las piedras romanas de la muralla. Ser uno mismo es un lujo que pocos nos permitimos. Tenía 32 años cuando todo empezó. Trabajando como cajero en la sucursal principal del Banco de Galicia. Un edificio austero en la Plaza Mayor que olía a tinta y a promesas rotas. Lugo no es Madrid ni Barcelona, aquí. Las familias se entretejen como las vides en los emparrados de Ribeira Sacra. Y salirse del surco significa ser podado sin piedad. Yo lo sabía bien, desde los 17. Cuando besé a un chico en las sombras del castro de Viladonga y juré no repetirlo. Había construido mi vida como un muro más. Ladrillo a ladrillo. Novia imaginaria en las cenas familiares. Sonrisas forzadas en las verbenas. Y noches solitarias mirando el Miño desde mi ventana. Preguntándome si el río se llevaría algún día este peso que me ahogaba. Aquella mañana de octubre. El cielo estaba plomizo como el luto de una viuda gallega. Y la sucursal bullía con el trajín habitual, abuelos retirando pensiones para comprar empanada de zarda. Madres jóvenes depositando el fruto de turnos interminables en la fábrica de conservas. Yo estaba en mi ventanilla. Procesando transacciones con la precisión de un reloj suizo. Cuando él entró. José. Alto. Con el pelo negro revuelto como las olas del Cantábrico. Y una chaqueta de cuero gastada que gritaba forastero en una ciudad donde todos nos conocemos de toda la vida. Llevaba una carpeta bajo el brazo. ¿Y sus ojos? ¡Oh Dios! Esos ojos castaños que parecían haber visto tormentas peores que las nuestras en Amariña. Buenos días, dijo. Con una voz ronca que arrastraba las R's como un marinero de Ferrol. Necesito transferir fondos urgentes. Es para una herencia familiar. Le pedí el DNI. Y ahí empezó el infierno. El documento parecía en orden, José López García. 34 años. Dirección en Ourense. Pero algo no cuadraba. La foto era suya. Sí. Pero el nombre. López García era común como el pan de maíz. Pero en Lugo. Con nuestro olfato para los extraños. Olía a humo. Revisé el sistema, no coincidencias en nuestras bases de datos locales. ¿Y el banco? Con sus protocolos post-crisis del 2008. Exigía verificación doble para transferencias superiores a 10.000 euros. Él sudaba. Tamborileaba los dedos en el mostrador. ¿Y yo? Maldito seas. Sentí un tirón en el estómago que no era solo profesional. ¿Problemas? Preguntó. Inclinándose hacia adelante. Su aliento olía a menta y a algo más. A jazmín silvestre que crece en los caminos olvidados de la Terra Cha. Señor López. El sistema arroja una alerta. ¿Puede proporcionarme más documentación? ¿Un justificante de la herencia? Sus ojos se endurecieron. Como el granito de la Catedral de Santa María. Es confidencial. Miguel. Mírame el nombre en la placa. Confía en mí. ¿Confiar? En Lugo. La confianza se gana en misas de difuntos y se pierde en un chisme de taberna. Le negué el servicio. Lo siento.
¿Protocolo? Vi cómo su rostro se desmoronaba. No con rabia, sino con una pena que me atravesó como una saeta en la Semana Santa. Salió dando un portazo que hizo tintinear los calendarios de las festas do Boqueisón. Y yo me quedé allí, con el corazón en un puño, preguntándome por qué su mirada me había dejado más expuesto que si me hubiera arrancado la camisa. Esa noche, en mi piso diminuto en la Rúa Nova, no pude dormir. El vino de Ribeiro que bebí para ahogar la culpa no ayudó, en cambio. Revivió recuerdos que creía enterrados. Como aquella vez en Santiago. Durante el Sacobeo. Cuando un peregrino francés me besó en el hostal y juré que era un error de juventud. O el primo lejano que me confesó su orientación en una boda en Mondoñedo. Y como lo juzgué en silencio para no mirarme al espejo. José no era un simple cliente, era un espejo roto. Reflejando el impostor que yo era cada día. Al día siguiente. Volvió. No a la sucursal, sino a la cafetería de la esquina. El Mesón do Peregrino. Donde los parroquianos charlaban de la próxima feira franquina y del precio del cerdo. Yo estaba allí, fingiendo leer La Voz de Galicia, cuando se sentó frente a mí sin pedir permiso. ¿Por qué lo hiciste?, preguntó. Sin preámbulos. Su voz era un murmullo, pero cargado de esa intensidad gallega que hace que las palabras pesen como piedras de molino. Lo miré. Y el mundo se redujo a esa mesa de madera astillada. Era mi trabajo. Sospeché. No sé. Algo en tu DNI no encajaba. Rió. Una risa amarga que sonó a lluvia en las tejas. Mi DNI. Claro. Porque en este país, un hombre no puede cambiar de nombre sin que el mundo se le eche encima. ¿Verdad? No entendí. ¿Cambiar de nombre? Él se inclinó. Y por primera vez, su mano rozó la mía bajo la mesa. Fue eléctrico. Un chispazo que me recorrió la espina dorsal como el rayo en una tormenta de San Xoán. No soy José López. Soy Javier. Pero eso es un secreto que me costó la familia. El pueblo. Todo. López es el apellido de mi madre. La que me echó de casa en Ourense cuando supo. Cuando supo que amaba a hombres. Vine a Lugo huyendo. Con una herencia que no es de dinero, sino de deudas emocionales. Necesitaba esa transferencia para empezar de cero. Lejos de los ojos que me juzgan. Su confesión me dejó mudo. En Lugo, donde el cura de la concatedral aún predica contra el pecado moderno en sus sermones del Domingo de Ramos. Oír eso era como invitar al diablo a la mesa. Pero en lugar de huir, me quedé. Hablamos horas. De la hipocresía de las romerías donde se baila el rebumbio con sonrisas falsas. De cómo el marisco de la ría en fin de semana es el único consuelo para almas perdidas. Al despedirnos, su beso en la mejilla fue casto. Pero quemó como el pimiento de Padrón más picante. Los días siguientes fueron un torbellino. Me encontré buscándolo en cada sombra de la muralla. En cada paseo por el parque de Rosalía de Castro. José, o Javier, o quienquiera que fuera, se convirtió en mi sombra. Cenamos pulpo a con acento feira en una tasca de la Rúa do Carnero, donde el vino albariño soltó nuestras lenguas. Me contó de su infancia en las termas romanas de Ourense. De cómo su padre, un ganadero estricto, lo moldeó como arcilla hasta que se quebró. Yo, a mi vez, le hablé de mis miedos, de mi madre viuda que sueña con nietos en la cesta da historia. De mi hermana que ya sospecha pero calla por piedad. Una noche, bajo la lluvia que azota Lugo como lágrimas de los santos, nos besamos por primera vez.
Estábamos en el mirador de la muralla, con el viento ululando como un lobo en la Serra do Courel. Sus labios eran salados, urgentes. Y por un momento olvidé el banco, el DNI falso, todo. Pero al amanecer, la culpa regresó como la niebla matutina. ¿Qué hacía yo? Un cajero anodino, jugando con fuego en una ciudad donde el fuego purga. El conflicto estalló una semana después. En la sucursal, mi jefe, don Ramiro, un hombre de bigote canoso y devoción por el Celta de Vigo, me llamó a su despacho. Miguel. S. López. Hay una denuncia. Dice que le negaste servicio por prejuicios. Y hay rumores, el banco está en apuros con esa auditoría de Madrid. Y no necesitamos escándalos. Mi estómago se revolvió. ¿Denuncia? José no parecía del tipo. Pero el miedo lo transforma a cualquiera. Esa tarde lo confronté en el parque. Me has puesto en jaque. ¿Era todo una trampa? ¿Usarme para tu venganza personal? Sus ojos se llenaron de lágrimas, genuinas como el rocío en los prados de Meira. No, Miguel. Te lo juro por la Virse da Barca. Solo quería una oportunidad. Pero si tú, que eres como yo, me niegas, ¿qué esperanza me queda? Hice una pausa. El corazón partido como un bollo de San Rosendo. Lo abracé allí, en público, desafiando las miradas de los jubilados en sus bancos. Pero el beso que siguió fue interrumpido por un trueno, mi teléfono vibró con un mensaje de mi hermana. Mamá sabe lo de tú, amigo. Ven a casa. Ahora. La familia. En Galicia. La familia es la muralla que te protege y te aprisiona. Mi madre. Con sus manos callosas de bordar manteles para las bodas. Me miró con ojos de cordero degollado. Hijo. ¿Es verdad? ¿Un hombre? ¿En Lugo? ¿Donde todos hablan? Lloré. Por primera vez en años. Confesando no solo lo de José, sino todo, las noches de insomnio. El vacío en las misas del Corpus. Ella me abrazó, murmurando plegarias a San Froilán. Y por un instante, creí en la redención. Pero José desapareció. 2 días sin rastro. Solo un mensaje, perdóname. No mereces este caos. Pánico. Revisé el sistema del banco a escondidas, un pecado capital en nuestro manual. Y encontré la verdad, su herencia era un préstamo fraudulento. No por maldad, sino por desesperación. Había falsificado papeles para escapar de un examante violento en Ourense. Un hombre casado que lo acosaba con amenazas de outing público. José no era un estafador, era una víctima. Como yo. La noche cayó como un velo negro sobre la ciudad. Corrí a la muralla, donde nos habíamos besado. Y allí estaba él, sentado en la piedra fría, mirando el vacío. Miguel. ¿Ver? Soy veneno. No, dije, arrodillándome. Tú eres mi verdad. Y la sostendré. Cueste lo que cueste. Nuestros cuerpos se unieron en la oscuridad. Un torbellino de pasión y dolor. Sus manos en mi espalda. Mis labios en su cuello marcado por mordidas pasadas. Fue romántico. Crudo. Humano, 2 almas gallegas tejiendo un lazo en medio de la tormenta. Pero al alba, el mundo irrumpió de nuevo. Don Ramiro me despidió esa mañana, citando irregularidades. Y en el fondo,
Sabía que José cargaba con más secretos de los que había confesado. El despido fue un mazazo. Como el martillo de un herrero en la forja de Asnogais. Salí de la sucursal con la cabeza gacha. El eco de las risas contenidas de mis compañeros resonando en mis oídos. Lugo. Mi Lugo. La ciudad de las 100 campanas que tañen en la festa do Corpus. Ahora me parecía un laberinto de juicios mudos. ¿Cómo explicarle a mi casera? La viuda de un labrador. ¿Que un beso robado me había costado el sustento? ¿O a mi hermana? ¿Que ya urdía planes para arreglarme con la hija de la panadera? José me esperó en la Rúa da Lama. Bajo un paraguas raído que goteaba como lágrimas tardías. Lo siento, murmuró. Tomándome la mano. Esto es mi culpa. Debería haberte dicho todo desde el principio. Lo arrastré a mi piso. Un cuchitril con vistas al convento de San Francisco. Donde las monjas cantaban salmos que ahora sonaban a burla. Allí. Entre sábanas que olían a lavanda de mi madre. Le exigí la verdad completa. Y la obtuve. A pedazos. Como un mosaico romano desenterrado en briga. José, Javier para los íntimos, había sido maestro en un pueblo de la comarca de Berín. Enseñando historia gallega a niños que soñaban con emigrar a Alemania como sus abuelos. Encontró el amor en un compañero de facultad. Un tipo de Vigo con sonrisa de galán de cine español. Pero el amante era casado. Con mujer e hijos en una vida de apariencias que apestaba a hipocresía coruñesa. Cuando Javier quiso salir del armario. El hombre lo amenazó, te destruyó. Diré que sedujiste a alumnos. Que eres un depravado. Las palizas empezaron sutiles, un empujón en el coche. Un puñetazo en la oscuridad del aparcamiento. Y culminaron en una noche de terror donde Javier escapó con moretones que tardaron semanas en borrarse. Robé la identidad de un primo lejano, confesó. Con la voz quebrada como una gaita desafinada en la festa da Carballeira. López García era él. Muerto joven en un accidente. Usé sus papeles para huir a Lugo. Pensando que aquí, entre las murallas, estaría a salvo. La herencia era dinero de un fondo que mi madre me dejó. Pero lo ataqué mal. Con prisas. Tú fuiste el primer que me vio de verdad. No al fantasma. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. En ese abrazo hubo más que lujuria, una ternura gallega. De esas que se cuecen a fuego lento como el caldo de lacón con grelos. Hicimos el amor por segunda vez. Despacio. Explorando mapas de piel que nadie más había cartografiado. Sus susurros en mi oído, eres mi faro en esta niebla, me hicieron llorar. Porque en Lugo, los faros son para el mar. No para almas perdidas como la nuestra. Pero el idilio duró lo que un chapuzón en la fonte de San Roque. 2 días después. El banco estalló en caos. Don Ramiro convocó una reunión de emergencia, la Auditoría de Madrid había destapado irregularidades masivas. No solo en mi sucursal, sino en toda la red gallega. Faltaban millones. Desviados a cuentas offshore en las Islas Caimán. Y el culpable apuntaba a un alto directivo, el sobrino de don Ramiro. Un niñato de A Coruña con yate y ambiciones de banquero internacional. El banco pendía de un hilo, si caía. Lugo perdería cientos de empleos. Desde los pescadores de la ría hasta los artesanos de la feira de San Froilán. Yo. Desempleado y marginado. No debería haberme involucrado. Pero José vio en mis ojos el fuego de la justicia. Ese instinto gallego de no dejar que el lobo se coma al rebaño. Ayúdame, me dijo una noche. Mientras compartíamos un queso tetilla y pan de CE. Tengo contactos en Ourense, mi ex era de una familia con tentáculos en la banca.
Si hackeamos su red. ¿Hackear? Reí. Incrédulo. Yo. ¿Que ni siquiera sé cambiar el aceite del coche? Pero él insistió. Y en la penumbra de mi habitación, con el rumor de la lluvia como banda sonora, planeamos. Usó su conocimiento de sistemas, aprendido en noches de insomnio programando para evadir deudas. Y yo aporté mi memoria fotográfica de transacciones. Descubrimos el rastro, transferencias disfrazadas de inversiones en viñedos de Ribeiro, pero que acababan en paraísos fiscales. El sobrino de don Ramiro no actuaba solo, había un cómplice interno. Alguien que había borrado Lowe's para cubrirlo. El descubrimiento nos unió más. Paseábamos por la muralla al amanecer, cuando Lugo duerme y solo las cigüeñas vigilan desde las torres. Hablábamos de sueños imposibles, una casa en las Rías Baixas, con huerto de kiwis y vistas al Atlántico, adoptar un perro mestizo de la perrera de Chantada. José me besaba con una pasión que borraba las cicatrices. Y yo, por primera vez, me sentía entero. Como si mi alma fuera un tapiz de lanas de la fábrica de Lánzate. Sin embargo, el secreto nos carcomía. Mi madre, con su rosario de nácar, empezó a visitarme más. Trayendo empanadas de souvas y preguntas veladas, ese José es solo un amigo. ¿Mijo? Mi hermana. Más directa. Me acorraló en la cocina durante una comida familiar. Si lo amas, dilo. Pero Lugo no perdona. Miguel. Recuerda al hijo del boticario, que se fue a Barcelona y volvió en un ataúd de mentiras. La traición llegó como un mazazo en la festa do Carneiro. Estábamos en una verbena en la Praza da Constitución, bailando el sota con disimulo, cuando mi teléfono vibró. Un email anónimo, fotos de José, Javier, en brazos de su ex. Fechadas semanas atrás. Tu amante es un mentiroso. Sigue huyendo. Pero no de mí, sino de la verdad. Pregúntale por el dinero que robó de verdad. El mundo se tambaleó. En el baño público. Vomité bilis y dudas. ¿Todo era una farsa? Me había usado para acceder al banco. ¿Para tapar sus deudas con el descubrimiento del fraude? Corrí a confrontarlo en su pensión cutre en la Rúa do Trigo, donde el olor a humedad se mezclaba con el de su colonia barata. Dime que no es cierto. Grité, arrojándole el teléfono. Las fotos lo mostraban riendo. Desnudo. En una playa de las Rías Altas. Con el hombre que lo había roto. José palideció. Como la leche cuajada de Arzúa. Es viejo. Miguel. De antes de ti. Pero el dinero. Parte es verdad. Debí decírtelo, tomé un préstamo del banco en Ourense, falsificando firmas para pagar chantajes. No era robo. Era supervivencia. Vine aquí para redimirme. No para joderte. La furia me cegó. Lo empujé contra la pared. Nuestras respiraciones entrecortadas como gaitas en duelo. Me has traicionado. Igual que él. ¿Y el banco? ¿Usarme para salvar tu pellejo mientras el mío se hunde? Golpeó la puerta. Lágrimas surcando su rostro barbado. Te amo. Idiota. Por eso te lo oculté. Pero si quieres irte. Veré. Lugo te merecía mejor que yo. Salí a la noche. El corazón un campo de nabos pisoteado. Caminé horas por la muralla. Las piedras testigos mudas de mi dolor. En Galicia. El amor es como el mar, traicionero. Profundo. Imposible de poseer. Juré no volver a verlo. Pero el destino. Ese cabrón con acento ourensano.
Tenía otros planes. Al día siguiente. Don Ramiro me llamó. Miguel. El banco te necesita. Hay pruebas de que el fraude va más allá. Si colaboras, te reintegro. Miré las fotos en mi teléfono. El rostro de José sonriendo inocente. Y algo se rompió en mí. No era odio, era empatía. Esa compasión humana que nos hace gallegos. Decidí, salvaría el banco. Pero también a él. O moriría intentándolo. El plan era arriesgado, infiltrarme en la red central durante la auditoría. Usando credenciales robadas que José había conseguido de su ex. Nos reunimos en secreto. En una taberna olvidada en las afueras. Donde el queimada ardía en cuencos de barro y las sombras ocultaban nuestros besos robados. Si nos pillan, seremos parias. Susurró él. Sus dedos entrelazados con los míos. Entonces seremos parias juntos. Respondí. Y lo besé con la ferocidad de un temporal en Finisterre. Pero el alto Trao acechaba. Mientras yo tecleaba en la sala de servidores del banco. Sudoroso bajo las luces de emergencia. José esperaba fuera en el coche. Un ruido, pasos. El sobrino de don Ramiro. Alertado por un soplo, quizá de mi propia hermana. Celosa de mi debilidad. Irrumpió con 2 matones. Traidores. Gritó. Y el puñetazo que lanzó a José lo mandó al suelo. Sangre en los labios como vino tinto derramado. El caos estalló como una barraca de pólvora en las festas Minervais. Oí los golpes desde la sala de servidores. Un eco sordo que me heló la sangre. Dejé los cables a medio conectar y corrí. El corazón martilleando como el tambor mayor en una muineira frenética. Al salir. La escena me destrozó, José en el suelo. Acorralado contra el muro de la sucursal trasera. Con el sobrino de don Ramiro, un tipo fofo de 30. Con corbata de seda y ojos de rata, pisándole el pecho. Los matones. Grandullones de gimnasio con acento coruñés. Reían como hienas en una romería. «¡Basta!», grité. Lanzándome sobre el más cercano. Mi puño conectó con su mandíbula. Un crujido que sonó a venganza por todas las noches de silencio. Pero eran 3 contra 1. Y pronto yací junto a José. El asfalto raspándome la mejilla como la verdad que nos había unido y separado. El sobrino se agachó. Su aliento apestando a coñac caro. Pobre cajerito. Pensaste que eras héroe. Este maricón tuyo me ha estado chantajeando con pruebas del fraude. Quería su tajada. ¿Y tú? Tú eres el peón que lo facilitó. José escupió sangre. Su voz un hilo ronco, mentira. Solo quería justicia. Por mí y por todos los que como Miguel se pudren en el armario. La rabia me impulsó. Recordé las fotos. Las dudas. Pero también sus besos bajo la lluvia. Sus confesiones en la penumbra. Con un último esfuerzo. Saqué el pendrive del bolsillo, el que contenía las pruebas irrefutables, correos. Transferencias. Hasta un vídeo del sobrino firmando documentos falsos en un yate de Marbella. Lo lancé hacia la alcantarilla cercana. Pero uno de los matones lo atrapó. No. Aullé. En ese momento de desesperación. El destino galegueó. Un coche patrulla dobló la esquina. Sirenas ululando como meigas en la noite de San Xoán. Alguien, mi madre. Alertada por un presentimiento de esas que las madres lucenses tienen, había llamado a la policía local. Los agentes. 2 tipos fornidos de la comisaría de la Rúa Nova. Esposaron a los agresores mientras don Ramiro llegaba en su Seat León. Pálido como un difunto en el entroido.
El sobrino balbuceó excusas. Pero el pendrive, recuperado por un agente, lo hundió. Horas después. En la comisaría. Con José vendado y yo magullado. Don Ramiro me estrechó la mano. Hijo. Salvaste el banco. Esos millones vuelven. Los empleos se salvan. ¿Y tú? Reintegrado. Con ascenso. Pero sus ojos evitaban los míos. Y supe que el maricón había sido oído. En Lugo. La gratitud es efímera como la niebla. José y yo salimos al alba, apoyándonos mutuamente como peregrinos en el camino. La muralla nos recibió en silencio. Sus piedras testigos de nuestro calvario. Perdóname las mentiras, murmuró él. Su mano en mi cintura. Solo si me perdonas la duda, respondí. Y nos besamos allí. A plena luz. Desafiando al sol naciente y a los primeros transeúntes. Un abuelo con bastón nos miró. Pero en lugar de escupir, sonrió con tristeza. O amore como homiño, torcido, pero eterno, dijo. Y se alejó cojeando. Los días siguientes fueron un bálsamo. El banco se salvó. El sobrino en prisión preventiva en A Coruña. Y yo ascendí a gerente adjunto. Con un despacho que olía a victoria amarga. Mi madre. Tras una misa de acción de gracias en la catedral. Me abrazó y susurró, si te hace feliz. Mijo. Que San Froilán lo bendiga. Mi hermana. Arrepentida. Trajo empanada y promesas de silencio. Pero la verdadera prueba vino con José. Su ex. Enterado del escándalo. Apareció en Lugo una semana después. Exigiendo su parte en una taberna de la Rúa Oscura. Era un hombre guapo. Con traje de lana fina y sonrisa de tiburón. Pero sus ojos destilaban veneno. Javier. Vuelve. Esto fue un error de juventud. Tu cajerito no durará, Lugo lo masticará. José tembló. Pero yo intervine. Mi voz firme como el granito de la muralla. Él no es tuyo. ¿Y si tocas un pelo? El pendrive que guardo no solo hunde bancos, sino reputaciones. El hombre se fue. Cola entre piernas. Y en esa noche de triunfo, José y yo nos entregamos por completo. En mi cama. Con velas de cera de Meirás iluminando nuestras sombras. El amor fue un río desbordado, tierno. Feroz. Redentor. Sus caricias borraron cicatrices. Mis palabras sanaron heridas. Eres mi Galicia. Le dije. ¿Y el río? Ese sonido que era mi hogar. Sin embargo, no todo fue rosa como los crisantemos de todos os santos. Lugo murmuraba, chismes en las colas del mercado de A Carreira. Miradas en la misa del domingo. Un cliente me negó el saludo. ¿Y don Ramiro? ¿En privado? Me aconsejó discreción. Pero aprendí que el verdadero coraje no es gritar en la plaza mayor, sino caminar de la mano en la quietud. Meses después. En la festa da historia. Con antorchas iluminando la muralla y danzas de espadas resonando. José me pidió que viviéramos juntos. No huyamos más. Hagamos de Lugo nuestro castillo. Dije sí. Con el corazón lleno como un bollo preñado. Hoy. Miro la muralla desde nuestra ventana en la Rúa do Trigo. Con José durmiendo a mi lado. Su respiración un vaivén pacífico. Salvé el banco. Pero él salvó mi alma. En esta tierra de megas y milagros. Donde el amor gay es aún un secreto a voces. Hemos forjado nuestra propia muralla, inquebrantable.
Humana. Eterna. ¿Y si el mundo duda de nuestra identidad? Que dude. Nosotros sabemos quiénes somos.